Шупашкарта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 12 ҫынна сӗрӗм тивнӗ. Вӗсен йышӗнче ултӑ ача. Телее, пурне те ҫӑлса хӑварнӑ. Шел пулин те, чылай чухне инкек пулнишӗн ҫынсем хӑйсем айӑплӑ. Газпа тӗрӗс мар усӑ кураҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова корреспондент сюжетӗнче. Сӗрӗм тивнӗ тӗслӗхсем ытларах хӗлле пулаҫҫӗ. Тата статистика тӑрӑх пӗчӗк ачасем пурӑнакан хваттерсенче. Ашшӗ-амӑшӗ пепкисем шӑнса пӑсӑласран хӑраса чӳречисене уҫмасть. Ҫапла пӳлӗме уҫӑ сывлӑш кӗмест. Газа ҫунма вара кислород кирлӗ. Лару-тӑрӑва хваттере уҫӑлтарманни ҫеҫ мар, пластик чӳречесем лартни те йывӑрлатать. Унсӑр пуҫне ытти ырлӑх та инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Хваттерте тӗрлӗ шӑршмаш ан пултӑр тесе ҫынсем час-часах ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Эсӗ ҫын, каять душа. Вӑл пӗр кнопкӑпа вентиляторне колонкӑпа пӗрле ҫутать. Эсӗ колонкӑпа вентиляторне пӗрле ҫутнӑ пулсассӑн, то вентилятори хӑйӗн ҫине веҫ угарный газӗ тухса каяканскер трубаран вӑл веҫ туртса илет хӑйӗн ҫине. Наркӑмӑшлӑ сӗрӗм хваттере каялла кӗрет. Килтисем ҫакна туймасан та пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унӑн тӗсӗ те, шӑрши те ҫук. Аптранисен пуҫ ҫаврӑнма тата ӑш пӑтранма пултарать. Ун пек чухне тӳрех тухтӑрсене чӗнмелле. Паллах, лару-тӑрӑва ку таранччен ҫитермелле мар. Вентиляци мӗнле ӗҫленине кашниех тӗрӗслеет. Ку хутпа халь тӗрӗслесе илепӗр вытяжкӑна. Вытяжкӑна. Если хут худа хура пӑртӑк-и, если туртӑнса лартӗҫ-тӗк вӑл ӳкмест, значит, пин тяга пур. Если хучӗ ӳкрӗ-тӗк, значит, тяга ҫук. Если тяга ҫук-тӗк, пин уҫмалла кантӑка на микропроветривание. Сейчас тӗрӗслесе илеп. Вот, пирӗн тяга пур. Питӗ йӗркеллӗ лайӑх тяга. Лӑпкӑ ҫывӑрас тесен газ хатӗрӗсене пӑхса тӑракан компанипе килӗшӳ тумалла. Унти специалистсем ҫулталӑкне пӗр хут приборсене тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑн та, ҫынсем вӗсене кӗртменни пӗрре мар пулнӑ. Ытларах чухне укҫа перекетлес тесе хваттер алӑкне уҫмаҫҫӗ, теприсем ултавҫӑсенчен шикленеҫҫӗ. Газ службинчи специалистсен пурин те ятарлӑ пропуск тата удостоверени пур. Илепӗр, допустим, тӑватӑ подъездлӑ квартир, ну, пӗр 80 квартир. Ну, 80 квартиртен пӗр 20 квартир, 10 квартир нарушени пур, ҫавӑнсене исправлять туса ҫӳрепӗр. Паян Чӑваш Енре 300 пин хваттерте тата 180 пин уйрӑм ҫуртра газпа усӑ кураҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва ҫак кунсенче правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни ял-хулара ансат йӗркесене ӑнлантаракан стендсем вырнаҫтарма, халӑхра профилактика ӗҫне вӑйлатма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Михаил Солин, Виктор Степанов.